Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ chehˇ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ shawˉ teˇ shawˉ ngaˬ hui k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2021 hk'awꞈ November pa 12 nyi, November pa 12 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu nyiˇ taw cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ taw hk'aw leh, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ 1, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yehˬ k'a htaꞈ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 18, ka naˉ 22, awˬ miˇ ma ca g'a ve chaw lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca g'a taˍ ve yoˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hkawnˍ daꞈ hawˍ daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ la piˇ-oˆ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve htaꞈ 70 hk'awꞈ shawˍ tehꞈ loˬ le. 70 hk'awꞈ k'oˆ loˬ. Awˬ k'o, neˇ maˇ hk'aw hk'oˆ lo k'o, chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, 15 hk'awꞈ hk'awꞈ hk'awehꞈ kaꞈ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ca ve law. 10 hk'awꞈ hk'awꞈ hk'e htaˇ ngaˬ hui yehˬ k'a ca k'o, awˬ hpawˇ miˇ g'a teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ, 10 hk'awꞈ hk'awehꞈ htaˇ heuˆ k'o, 54 hk'awꞈ hk'e teˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. 17 hk'awehꞈ heuˆ k'o, 53 hk'awꞈ, 18 hk'awꞈ htaˇ heuˆ k'o, 52 hk'awꞈ, 19 hk'awꞈ htaˇ heuˆ k'o, 51 hk'awꞈ, 20 hk'awꞈ htaˇ awˬ miˇ ma heuˆ k'o, awˬ miˇ ma geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. 50 hk'awꞈ heuˆ naꞈ k'o, chehˇ mawˬ tuˬ yoˬ. Heuˆ leh k'o, chehˇ ve i tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ naˉ neˬ, 10 hk'awꞈ hk'awꞈ te leh 30 hk'awꞈ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui heuˆ kaꞈ heuˆ. Ngaˬ hui a shu yawˇ haꞈ ve chaw geh g'a chehˇ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ k'oˆ ve chi, lehˬ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ heuˆ a paˍ chaw teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, yawˇ awˬ miˇ 20 hk'awꞈ htaˇ heuˆ a ve chaw teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, awˬ miˇ ma geh, yawˇ 70 hk'awꞈ g'a chehˇ k'o, awˬ miˇ ma geh g'a chehˇ tuˬ ve 50 hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 50 hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw 50 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ve hk'aw 365 nyi shawˍ k'o, 18250 nyi cawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ k'o, 18250 nyi k'oˆ ve chi, teˇ nyi teˇ nyi le le teˇ geh chehˇ, teˇ geh caˇ, teˇ geh k'ai, teˇ geh laˬ, teˇ geh kanˉ te, awˬ nyi chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ nyi ha lehˬ tuˬ leh hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ ha lehˬ tuˬ ve le. Ngaˬ hui dawˇ nyi jaw laˇ. Chi moꞈ moꞈ teˇ geh chehˇ k'ai tuˬ ve, chi moꞈ moꞈ teˇ geh chehˇ k'ai tuˬ ve chaw, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ ma chi ve awˬ lawn ngaˬ hui hk'a peuˬ na g'a-oˬ laˇ, hk'a peuˬ shiˍ-a laˇ. Awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ ve, nawˬ teˇ haiˉ vaꞈ guˬ te daꞈ leh teˇ geh maˇ hpfuhˆ zuhꞈ-a ceh kaꞈ, mvuhˇ htiˇ tuˬ ve k'oˆ chaw mawˇ jaˇ ve, awˬ nyi chi moꞈ moꞈ awˬ hk'awꞈ chi moꞈ moꞈ teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi maˇ ca sha ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hk'a sha sha awˬ hpawˇ miˇ heuˆ daꞈ ve yehˬ k'a ca ve htaꞈ maˇ te ve hk'e le, g'a heuˆ daꞈ-oˬ ve teˇ hpaˍ teˇ maˬ yuˬ law k'o, hkawnˍ daꞈ tuˬ, hawˍ daꞈ tuˬ, awˬ cehˇ hawˍ tuˬ, cehˇ hawˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Cehˇ hawˍ ve yehˬ k'a k'o, pyawˬ k'ai ve yoˬ, maˇ dawˇ haˍ le. Maˇ cehˇ hawˍ ve yehˬ k'a k'oˆ lehˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. K'o cehˇ hawˍ ve k'oˆ chaw hk'a shuˍ hk'a shuˍ ve k'oˆ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ law. Ngaˬ hk'e le awˬ shaˍ naˆ-e ve chaw k'o, awˬ miˇ ma hpfuhˇ-e ve g'a ve law. Awˬ miˇ ma hpfuhˇ-e ve chaw k'o, yawˇ hpfuhˇ-e ve maˇ loˍ pa taw naˆ-e ve g'a ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ chi mvuh mvuh ve k'o, yawˇ mvuh ve maˇ loˍ pa taw, awˬ shehˍ ma tehꞈ nehˉ lehˬ g'uiˇ leuˉ lehˬ ve g'a ve, awˬ shehˍ ma tehꞈ nehˉ lehˬ g'uiˇ leuˉ lehˬ ve k'o, yawˇ g'uiˇ leuˉ lehˬ maˇ loˍ pa taw chi mvuh mvuh ve g'a ve. Yaˇ miˇ ma lonˉ chu peꞈ ve k'o, yawˇ chu ve chu hui ve maˇ loˍ pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ cawˇ nehˆ lehˬ g'a ve, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ cawˇ nehˆ lehˬ k'o, yawˇ cawˇ nehˆ lehˬ ve maˇ loˍ pa taw, awˬ shehˍ ma lonˉ chi hui chu peꞈ ve a heuˆ ve. Nyi a nyi mehˆ shiˍ nyi a nyi k'o maˇ hawˍ maˇ hkawˍ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ, yawˇ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui g'a ve pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ chi yeˬ k'ai ve. Chi pa taw hawˍ ve leh hkawˍ ve k'oˆ ve chi ve, mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ law. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ law. Mvuhˇ nyi ha pa teˇ ceh, mvuhˇ naw miˬguiˬ teˇ ceh, ca tiꞈ na tiꞈ teˇ ceh, a loˉ awˬ ceh hawˍ jaˇ. Shiˍ leh shehˉ teˇ ceh naˉ neˬ le, hawˍ jaˇ oˇ hk'e dawˇ chehˇ ve. Mehˆ shiˍ nyi leh k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ, hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a hk'eun nyi tuˬ ve, g'a tsuhˇ nyi tuˬ ve, g'a neuˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ ma yehˬ k'a htaꞈ leuˉ leh uiˍ la yeˬ la daꞈ la tuˬ te ve ceˇ. Tawˇ naˉ ve liꞈ 31 awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve yaˇ miˇ awˬ lawn hk'a lehˬ bvuhꞈ ma laˇ taˍ ve yehˬ k'a awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon teꞈ chiˉ dawˇ ha tuˬ maˇ cawˬ. awˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ ve miˇ ma chiˇ mvuh ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a htaꞈ leuˉ leh yeˬ la piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ daꞈ ve awˬ miˇ ma g'a ve k'oˆ ve chaw, yawˇ hk'aw yawˇ ca g'a ve mehˆ G'uiˬsha yawˇ awˬ pon dawˇ nyi piˇ leh piˇ a ve k'oˆ ve. K'o ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ pon awˬ miˇ ma daꞈ daꞈ ve g'a tuˬ k'oˆ chaw, ngaˬ hui ca ve aꞈ maˇ cawˬ law, G'uiˬsha piˇ laˇ ve aꞈ cawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yehˬ k'a yeˬ la tuˬ k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te k'o, daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ la g'a ve. K'o, hawˍ daꞈ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. G'a jaw tuˬ ve, g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui maˇ heuˆ cawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ maˇ haꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ heuˆ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui ma ve awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, အိမ်ထောင်ဖက် မပြုသင့်သောသူ paˍ toˇ paˍ, yehˬ k'a maˇ ca cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw paˇ laˬ ve shehˆ ceuˬ cawˬ ve ceˇ. Jeˬ cha vaˇ cha laˬ ve awˬ hpawˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ heuˆ cawˇ. A naˍ hpaˇ yaˇ pfuhˇ a ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ heuˆ cawˇ ve, k'o k'o, mawꞈ k'aw awˬ leuˉ pfuhˇ laˬ ve, heh g'awˇ shaˍ teˇ caˇ k'o, aˉ hpehꞈ nu g'a shaˉ caˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ taˇ sheˍ. Awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ heuˆ a ve, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ heuˆ a ve, yawˇ hk'awꞈ nawˉ ve yawˇ awˬ hpawˇ paˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ miˇ ma paˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ hk'oˆ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ ma chi ve htaꞈ ca peun leh g'a peun chehˇ a ve, yawˇ htaꞈ cuˇ leh caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ paˇ laˬ ve chi ma ma cawˬ ve a. Heuˆ lu maˇ diˬ ceˇ. Jeˬ paˇ laˬ ve, a naˍ paˇ laˬ ve, mawꞈ k'aw leuˉ paˇ laˬ ve a, taˇ dawˇ nyi tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, chaˬ toˇ chaˬ k'oˆ ve maˇ kawˆ k'o le, ngeu jaˇ ve naˉ yawˆ jaˇ ve, cuˇ yiˍ ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh k'aˍ jaˇ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ leh chaꞈ chiˆ jaˇ ve, kanˉ kaꞈ maˇ te caˇ puiˉ leh kanˉ maˇ cawˬ cawehˬ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ heuˆ lu maˇ diˬ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, kwaˬ toˇ kwaˬ k'oˆ ve, peun daꞈ ve naˉ vuiˇ, maˇ shuˍ daꞈ ve shehˆ ceuˬ cawˬ ve ceˇ. Mvuhˇmiˬ leh chaw ceuˬ maˇ shuˍ k'o kaꞈ, shaˍ tiꞈ te. Yonˍ hk'aˇ te hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ k'o kaꞈ, heuˆ lu maˇ diˬ. Leuˉ leh nyi ma taˍ hk'aˇ leh dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ laˇ k'o, heuˆ lu maˇ diˬ tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui yehˬ k'a caꞈ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ g'a heuˆ tuˬ, ngaˬ hui jaw hpaweh g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ maˇ na luˬ te ve tiˉ k'o lehˬ, k'a suh ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Ha lehˬ ve yehˬ k'a, pyawˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Hpaˆ daꞈ ve, baˬ daꞈ ve, paw haˍ mehˇ a paˍ hpehꞈ ve, hpaw caˇ miˇ caˇ hpehꞈ ve chi hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ te, maˇ heuˆ daꞈ sheˍ htaˇ, yehˬ k'a maˇ caˇ sheˍ htaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh jaw hpaw tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ te leh ngaˬ hui yehˬ k'a k'awꞈ taˍ tuˬ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yehˬ k'a taˍ tuˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ leh dawˇ a ve, dawˇ a ve mvuh jaˇ ve pa taw, ngaˬ nyi ma maˇ hawˍ daꞈ k'o, ngaˬ ve yehˬ k'a maˇ hawˍ daꞈ, ngaˬ pa ngaˬ e maˇ hawˍ daꞈ g'a ve chaw k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hk'a shuˍ ehˍ maˇ hpehꞈ g'a leh, teˇ geh kanˉ te g'a ve chaw maˇ heˆ k'o, maˇ ca-o dawˇ ve pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ chaw haˉ maw lonˉ te chehˇ ve, yaˇ miˇ haˉ maw lonˉ te chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ. Venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Chaw haˉ maw te chehˇ tuˬ, yaˇ miˇ haˉ maw te chehˇ tuˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'oˆ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, a hkaw anˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Nyi ma haw haw chiˇ chiˇ pehꞈ ve tzuhˆ ve nyi ma maˇ cawˬ cawehˬ te leh, G'uiˬsha ve kanˉ te g'a ve chaw ceuˬ chaw kanˉ te g'a ve nyi ma gawˬ lehˬ te leh, kanˉ te g'a ve k'o daꞈ ve yoˬ. Maˇ heuˆ kaꞈ daꞈ k'oˆ ve, heuˆ k'o heuˆ ve caˉ daꞈ leh tuꞈ hkanˍ tuˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ lonˉ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ law. Yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ puiˉ a ve k'o le, yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ puiˉ, yawˇ hk'aw yawˇ kanˉ te g'a leh, awˬ bon cawˬ ve te g'a chehˇ ve, chehˇ g'a k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Oˇ k'o ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ k'o hk'aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ te cawˇ le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ lehˬ, oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ shuˍ daꞈ laˇ, maˇ shuˍ daꞈ laˇ. Awˬ lawn k'o, chi Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 34, 16, 11, 16 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw maˇ g'a heuˆ tehꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ a ve. Yaꞈ sheh teˇ aˉ nyi htaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, Iˉcaˆ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ heuˆ tcuh a ve awˬ pa, a shu yawˇ chaw ceuˬ mehˆ k'o maˇ heuˆ tcuh ve, maˇ shuˍ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve maˇ shuˍ daꞈ k'o taˇ heuˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ 7 awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ maˇ shuˍ daꞈ k'o taˇ heuˆ. Maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aˬ hk'e te leh teˇ geh ceh g'a k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui ve co ha maˇ shuˍ daꞈ law. Hpui leh mehˉ nyi awˬ heuˆ daꞈ maˇ g'a ve aˬ. Vaꞈ leh nuˇ awˬ heuˆ daꞈ maˇ g'a ve aˬ. Awˉ k'aˍ leh iˉ mvuhˇ awˬ heuˆ daꞈ maˇ g'a ve aˬ. Awˬ ceuˬ maˇ shuˍ ve awˬ hk'aˬ hk'e te heuˆ daꞈ g'a-oˬ. Chi pa taw awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a ca htaˇ, oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ shuˍ daꞈ laˇ, maˇ shuˍ daꞈ laˇ. Oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ htaꞈ nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ heuˆ daꞈ htaˇ a yeˇ maˇ teh k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ yehˬ k'a cawˬ la htaˇ k'o, pa haˉ cawˬ la ve yoˬ. บุคริก yehˬ k'a ceˇ, บุตร leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a. Htoꞈ ma hpehꞈ la le, yaˇ miˇ paw la k'o teꞈ chiˉ pa haˉ maˇ cawˬ kaꞈ, yaˇ paˍ paw la k'o awˬ yanˇ gaˬ k'o hpaꞈ pfuhˇ pfuhˇ gaˇ ve, hpaꞈ veuꞈ tcuh gaˇ ve, awˬ miˇ ma k'o bon yehˬ shiˍ k'ai gaˇ ve, awˬ hpawˇ k'o hpaꞈ yehˬ shiˍ k'ai gaˇ ve, hk'e hpehꞈ laˇ k'o yehˬ k'a maˇ ha lehˬ g'a ceˇ. Chi pa taw, a yeˇ uiˍ ve lehˬ, oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaꞈ awˬ liˇ maˇ hawˍ k'o, maˇ dawˇ nyi leh maˇ heuˆ ve chaw daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpaˍ shaꞈ awˬ liˇ maˇ hawˍ kaꞈ heuˆ a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o, baꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Nawˬ ve awˬ hpawˇ, nawˬ ve awˬ miˇ ma, nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon, nawˬ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ, cawˬ heuˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o le, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, chaw ceuˬ shuˍ daꞈ k'o leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ leh maˇ heuˆ hpehꞈ maˇ heuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw ceuˬ shuˍ daꞈ leh heuˆ k'o a htoꞈ ma hpehꞈ le, chaw ceuˬ maˇ la ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ma maˇ cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ ve, hpaˇ shiˉ yaˇ k'o hpaˇ shiˉ k'o, Muslim k'o Muslim, teˇ heuˆ daꞈ htaˇ yawˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ heuˆ leh g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, chaw maˇ la leh awˬ g'aˇ uiˍ la ve, k'o chaw ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ, chaw ceuˬ maˇ la tuˬ loˍ ve, chi pa taw chaw ceuˬ shuˍ daꞈ ve a heuˆ tuˬ loˍ ve. Nyi ma naˇ hoꞈ ma awˬ shu chaw a ca heuˆ k'o, shu chaw hpehꞈ k'ai ve yoˬ law k'o, shu awˬ ceuˬ hk'aˇ k'awꞈ shawˍ htaˇ hk'aˇ paˍ tiˉ shawˍ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ chaw ceuˬ htaꞈ g'a daꞈ k'o, leuˉ leh daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ mehˍ le. Awˬ liˇ teh laˇ ve maˇ heˆ, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve. Shehˆ ma teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve awˬ cuˇ yiˍ shuˍ daꞈ laˇ. Heuˆ daꞈ tuˬ ve chaw nyiˇ g'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yeˬ awˬ hk'ehꞈ shuˍ daꞈ laˇ. Maˇ shuˍ daꞈ k'o, teˇ geh chehˇ maˇ g'a, teˇ geh te maˇ g'a. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, cuˇ yiˍ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, awˬ miˇ ma k'o saˍ laꞈ ma lonˉ hpehꞈ ve, awˬ hpawˇ k'o teꞈ chiˉ g'a maˇ shiˍ yaˇ ehˉ hk'e le k'ai ve. Teˇ hpaˍ k'o, awˬ hpawˇ k'o saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve, awˬ miˇ ma k'o teꞈ chiˉ maˇ shiˍ hk'aw hk'oˆ ma ehˉ hk'e le k'ai ve. Chi pa taw awˬ hpawˇ g'a, awˬ hpawˇ ve kanˉ awˬ miˇ ma ga maˇ g'a, awˬ miˇ ma kanˉ awˬ hpawˇ ga maˇ g'a. Chi pa taw cuˇ yiˍ shuˍ daꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw, teˇ g'aˇ ve kanˉ teˇ g'aˇ ga daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, shuˍ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ tuˬ kaꞈ loˍ a lawˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ cawˬ laˇ. Kanˉ cawˬ laˇ. Hpu shi ca g'a awˬ laˇ, hk'a dehꞈ shaw hpoˆ a laˇ. Nawˬ yehˬ k'a taˍ peuˬ, yehˬ k'a taˍ tuˬ ve hkehˉ caˍ ve, hkehˉ caˍ tuˬ ve hpu shi cawˬ laˇ. Hkehˉ caˍ tuˬ ve hpu shi maˇ cawˬ cawˬ, yehˬ k'a taˍ ve k'o, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ aˉ ve hk'e yoˬ le. Haꞈ ve teˇ cawˬ yehˬ miˉ lonˉ a loꞈ la leh, awˬ hk'aw lo hpu shi maˇ cawˬ laˇ k'o, oˇ yehˬ miˉ ehˉ te pawˆ tawˆ e ve ceˇ, maˇ chehˇ a laˇ k'oˆ ve. Cawˬ kanˉ hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve, hpu shi kaꞈ hkehˉ caˍ g'a law law, yehˬ k'a taˍ k'ai g'a law hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, htoꞈ ma hpehꞈ le, hkeuˉ jaˇ, tuˉ jaˇ, hkanˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi awˬ ngaˬ awˬ to kaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ aˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve lehˬ, a shaꞈ 23 hk'awꞈ hpaˆ hk'e htaˇ awˬ miˇ ma taˍ heuˆ ve, ha pa hpfuhˇ e, chi maˇ heˆ, yehˬ k'a hu maˇ g'a. Heuˆ daꞈ k'o, yaˇ awˬ cawˬ la ve k'o, yaˇ paw tuˬ ve hpu maˇ cawˬ ve, yaˇ caˍ tuˬ ve hpu maˇ cawˬ ve, yaˇ le tuˬ ve hpu maˇ cawˬ ve, haˍ ve hkeuꞈ ve k'oˆ ve, sho-eˆ ve yoˬ, sho-eˆ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ pa awˬ e maˇ ga laˇ k'o, ngaˬ pa ngaˬ e, ngaˬ puˍ ngaˬ pi, nyiˇ hpawˇ ve maˇ ga laˇ k'o, chi teˇ hkui hk'e le ca huˉ yeˬ g'a tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, kanˉ hk'a dehꞈ zuh maˇ cawˬ, hpu shi kaꞈ ca maˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ yehˬ k'a taˍ k'o, tuꞈ jaˇ law, hkanˍ jaˇ law, g'a tu gaˬ tuˬ awˬ pon g'a ceuˉ tuˬ ve awˬ yanˇ chiˉ moˍ moˍ g'a yuˬ ve. Chi pa taw oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, kanˉ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ, hpu shi kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a piˇ le. Yehˬ k'a taˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh, a shaꞈ maˇ peu daꞈ k'o daꞈ a, awˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hpehꞈ g'a k'o, awˉ hk'aˆ paˍ a shaꞈ chiˉ uiˍ piˇ, hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma lehˬ a shaꞈ chiˉ i k'o lehˬ daꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma kaꞈ mawˇ vaiˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ mawˇ la awˬ kaꞈ chaw mawˇ kuˇ aˉ mawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, k'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na ve pa taw le. Hawˉ hk'aˆ paˍ a shaꞈ i leh yaˇ miˇ ma mawˇ k'o, yehˬ k'a chi hk'awꞈ nawˉ gaˬ awˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ miˇ ma geh chehˇ maˇ g'a laˇ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ vuiˬ caˇ vuiˬ lehꞈ ve hk'e te laˇ gaˬ k'o, yehˬ k'a maˇ ha lehˬ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ ve. Yaˇ miˇ ma k'oˆ ve kaꞈ nawˬ a shaꞈ uiˍ laˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ geh chehˇ maˇ g'a ve awˬ yanˇ k'aꞈ cawˬ la tuˬ ve. Chi hk'e ve laiˉ ceuˬ awˬ lawn cawˬ ve pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ a shaꞈ chiˉ uiˍ piˇ, yaˇ miˇ ma a shaꞈ chiˉ nehˬ piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ ehˍ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chaw daꞈ a, maˇ naˬ maˇ gawˬ ve chaw a naˍ hpaˇ yaˇ maˇ cawˬ ve lehˬ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ te tuˬ ve k'awꞈ maˬ teˇ maˬ nyi ma pfuhˇ ve shuˍ daꞈ laˇ. Nyi ma pfuhˇ ve shuˍ daꞈ laˇ. Chi ve kaꞈ a yeˇ uiˍ la nyi ma taˍ hk'aˇ shuˍ daꞈ htaˇ, nyi ma pfuhˇ shuˍ daꞈ htaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, suh law hk'a tiꞈ teˇ geh chehˇ tuˬ ve law. Hpuiˇ leh tcuh hk'e hpuiˇ leh mehˆ nyi hk'e le, teˇ geh maˇ chehˇ g'a g'a ve maˇ hpehꞈ ve, maˇ hpehꞈ maˇ hawˍ daꞈ k'o, suh law hk'a tiꞈ teˇ geh chehˇ tuˬ ve pa taw, nyi ma pfuhˇ ve kaꞈ g'a shuˍ daꞈ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ g'a shuˍ daꞈ ve. Suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o, yehˬ k'ai ve kanˉ htaꞈ nawˬ te g'a awˬ laˇ, yuˬ g'a awˬ laˇ. Awˬ miˇ ma heuˆ leh nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ te g'a-oˬ laˇ, awˬ pa te hpehꞈ-oˬ laˇ. Yehˬ shehˍ, awˬ miˇ awˬ hpawˇ heuˆ leh nawˬ yaˇ hu yaˇ paw g'a-oˬ laˇ, yaˇ awˬ e te hpehꞈ-oˬ laˇ. Piˇ cehꞈ, piˇ cehꞈ heuˆ daꞈ k'o, piˇ cehꞈ ehˉ tawˆ la ve ceh yehˬ, chi g'uiˇ chi g'uiˇ heuˆ daꞈ k'o, chaw guˇ nyiˇ nyiˇ lehˬ, k'ai nyiˇ nyiˇ lehˬ k'ai ve ceh yehˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ ve yehˬ awˬ vuiˬ, awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ g'a tuˬ, yehˬ k'a ve awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ uiˍ k'o lehˬ, leuˉ leh daꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ pa te g'a-oˬ, awˬ e te g'a-oˬ, te hpehꞈ-oˬ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ tuˬ kaꞈ daꞈ ve chi dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ ve hiˉ maˬ teˇ maˬ. Haˍ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ laˇ k'o, tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ g'a-oˬ laˇ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a taˍ k'o, hawˉ hk'aˆ kaꞈ awˬ pa awˬ e hpaˇ taˍ-oˬ, nuˇ nehˬ teˇ ceh hpehꞈ la-oˬ pa taw, aˬ htoꞈ ma kaꞈ awˬ pa awˬ e geh teˇ k'ai maˇ hpehꞈ-oˬ, nawˬ hui yehˬ k'a taˍ-oˬ ve a. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ awˬ pa awˬ e geh teˇ ca leh maˇ hpehꞈ-oˬ ve pa taw, haˍ ve kaꞈ hkanˍ g'aˇ-oˬ laˇ le. Yehˬ k'a taˍ ve k'oˆ ve chi suhˉ ve hk'aw ve yaꞈ k'aw hk'e le maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o teˇ naꞈ gu-a puiˉ ve pa taw, yehˬ k'a taˍ k'ai ve a taˍ leh sha k'ai ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le. K'o ngaˬ hui k'o k'o suhˉ ve hk'aw ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ, haˉ pui hk'aw ve aˉ chu buiˇ awˬ peuˬ taˆ hk'aw g'a hpanˍ toˇ ve hk'e le, haꞈ jaˇ ve g'a hpanˍ laˬ ve. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htaꞈ ma loˍ le. Hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ tuˬ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ g'a-oˬ laˇ. Haˍ ve a hkanˍ g'a-oˬ laˇ. Awˬ pa awˬ e a maˇ cuˇ kaꞈ hpehꞈ g'a-oˬ laˇ. Chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi tuˬ ve yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ pa awˬ e sha hpawˇ cawˬ laˇ. Sha hpawˇ maˇ cawˬ k'oˆ leh taˇ hkehˍ heuˆ mehˍ. Awˬ pa awˬ e sha hpawˇ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ laˇ k'o taˇ hkehˍ heuˆ. Awˬ pa awˬ e sha hpawˇ cawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve, k'o nyiˇ hpawˇ nyiˇ law ve awˬ pa awˬ e hk'awꞈ nawˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, awˬ hk'eun hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Naˍ paw hk'a leh na leh g'aꞈ ca tuˬ kaꞈ loˍ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi caweh tuˬ ve pa taw, awˬ pa awˬ e kaꞈ sha hpawˇ cawˬ tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve yawˇ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ na g'a tuˬ loˍ ve maˇ heˆ k'o, heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htehꞈ chi hk'e law oˇ hk'e leh k'oˆ leh shiˍ a laˇ k'oˆ lehˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a chi hk'aˬ hk'e te kaꞈ ha lehˬ maˇ g'a, pyawˬ maˇ g'a. Teˇ chi maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ hkanˍ yuˬ g'a-oˬ laˇ. Yehˬ k'a taˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ hkanˍ yuˬ g'a ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te teh leh, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ ca k'o, yehˬ k'a taˍ ve chi haˍ jaˇ ve aꞈ tiˉ k'o ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ chi dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ ve nyiˇ taw teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ taw teˇ taw k'o, yuˬ law k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, aˉ chu hk'oˆ suhˆ hpaꞈ ce kaꞈ ce, suhˆ hpaꞈ hk'oˆ aˉ chu ce teꞈ kaꞈ te teꞈ, pawehˇ tuˬ ve awˬ suhˆ hpaꞈ ce tiˉ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chaw a chi ca cawˇ taˇ yonˍ vaiˇ, taˇ yonˍ vaiˇ teˇ hpaˍ hpaˍ yonˍ vaiˇ jaˇ. Chi hk'e te ve, chi oˇ hk'e te ve, chi ma ma g'a tuˬ, chi oˇ hk'e g'a tuˬ, chi chi hk'e cawˬ, chi oˇ hk'e cawˬ, chi k'oˆ k'o, yonˍ puiˉ jaˇ ve le. Chi hk'e te yonˍ ve pa taw, ngaˬ hui heuˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ k'oˆ a ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ heˆ law. Hawˉ hk'aˆ paˍ mawˬ k'aw mehˬ jaˇ mehˬ, beˬ puiˉ jaˇ mehˬ, beˬ puiˉ k'o cheꞈ puiˉ a k'oˆ ve mehˬ. Le beˬ puiˉ k'o cheꞈ puiˉ a k'oˆ ve mehˬ, dawˆ puiˉ kaꞈ beˬ puiˉ jaˇ ve mehˬ. Chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ awˬ pon, laꞈ haˉ maˇ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ ve chaw haˉ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ, jawˇmawˇ ma aꞈ kehˉ naˇ hawˉ hkanˇ ma hk'e le te chehˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ a shu kaꞈ, awˬ paˇ neˇ lo ca neˇ la maˇ gaˬ ca k'oˆ gaˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ keunˍ ve yaˇ miˇ maˇ heˆ heˆ ve naˉ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cheuˬ jaˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ keunˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ shehˍ ma shaˍ laꞈ ma Naiˉ Naiˉ suhˍ neˬ k'oˆ ve Laˇ huˍ ma le, Laˇ huˍ mehˇ chaw ceuˬ ve shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ, Laˇ huˍ hkawˇ maˇ shiˍ-oˬ law. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve liꞈ bvuhꞈ ve ma hkawˇ tiˉ shiˍ ve, iˉ chaw geh chehˇ leh iˉ hkawˇ shiˍ law, chaw teuˬ ceh tehꞈ Laˇ huˍ ma Laˇ huˍ mehˇ chaw yoˬ. Yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ paˍ kawˆ jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ chi ceuˬ yawˇ bvuhꞈ maˍ laˇ ve, teˇ ceuˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve yaˇ miˇ ma ce. Yehˬ hk'aw peuˬ taˉ te chehˇ ve awˬ kiˇ kaꞈ maˇ shawˍ puiˉ, yehˬ hk'aw kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ maˇ te chehˇ puiˉ, htaˇ hkaˍ yaꞈ, htaiˇ chaw k'o htaiˇ hkaˍ yaꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ hui ma hkawˇ k'o aˬ ma e po awˬ peuˬ taˆ g'awˆ baˬ keu-a ve hk'e le ve yaˇ miˇ ma chaꞈ chiˆ jaˇ ve, shiˉ g'uiˬ tuˉ paˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ heuˆ paˍ cawˬ kaꞈ, shiˉ g'uiˬ tuˉ shehˍ ma yaˇ miˇ ma hk'e le naˆ hk'ehꞈ ve a heuˆ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ-e laˇ hehˉ mehˍ. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to kehˬ lehˬ, daꞈ lehˬ te chehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve chaꞈ chiˆ jaˇ ve yaˇ miˇ ma chi hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ dawˇ cawˇ ceˇ. A shu kaꞈ daꞈ ve teˇ nyi g'aˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ ceuˬ le. K'o nyiˇ ma teˇ maˬ k'o, shu awˬ lawn ca k'oˆ puiˉ jaˇ ve BMW, BMW k'oˆ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Europe laˬ ve kaˇ lonˉ tehꞈ dawˇ ve maˇ heˆ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le, big mouth k'oˆ meh, mawꞈ k'aw maˇ jaˇ ve, tawˇ maˇ jaˇ ve, shu awˬ lawn ca k'oˆ puiˉ jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ kawˆ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ k'o hk'e leh, tawˇ maˇ ve yaˇ miˇ a kaꞈ, Hawˉ hk'aˆ paˍ kawˆ a mehˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ dawˇ cawˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o k'o leh, shawˍ tehˆ puiˉ jaˇ ve, shu k'o hk'e maˇ heˆ, shu k'o chi hk'e maˇ heˆ, nawˬ k'o chi hk'e ceh te maˇ g'a k'o, shawˍ tehˆ puiˉ jaˇ ve kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ shawˍ tehˆ puiˉ jaˇ ve miˇ ma htaꞈ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, mawꞈ k'aw tawˇ chaꞈ chiˆ jaˇ ve k'oˆ lo naˉ neˬ le, Laˇ huˍ hkawˇ na tawˇ chaꞈ tcuhˆ jaˇ ve, htawnˍ ma ciˉ te tawˇ yaw k'o kaꞈ, oˇ hawˉ hk'aˆ paˍ mawˇ yaˇ miˇ ma mawˇ a tiˉ gaˬ ve tawˇ yaw ve chaꞈ chiˆ ve, tawˇ chi hk'e tiˉ yaw ve, tawˇ chaꞈ tawˇ chiˆ yaw ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ chi maˇ dawˇ cawˇ mehˍ. K'awꞈ maˬ teˇ maˬ hkawehˉ puiˉ jaˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ kanˉ te leh yaˇ miˇ ma chi hk'e tawˇ ca yaw kaꞈ maˇ hpehꞈ hkawehˉ ve te ve, maˇ hkawˇ k'o maˇ na loˍ ve taˍ g'oˍ toˍ ve naˉ, hkawehˉ puiˉ jaˇ ve yaˇ miˇ ma htaꞈ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ dawˇ cawˇ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ k'aˍ jaˇ ngeu jaˇ ve yaˇ miˇ ma kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ mehˍ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ hpu yehˇ puiˉ jaˇ ve, hpu hk'aˬ ma piˇ a kaꞈ yehˇ baˬ ve, maˇ hkawˇ k'o lehˇ hpaw jaˇ ve, hpu yehˇ puiˉ jaˇ hk'aˬ ma piˇ a kaꞈ piˇ a, oˇ hk'aˬ ma piˇ a kaꞈ ngaˇ shawˉ vehˉ pawˍ ve hk'aw ngaˇ hkaˆ keu hk'e hk'aˬ ma hkaˆ keu kaꞈ maˇ cawˬ laˇ peuˬ ve mawˇ pawˍ tawˆ e ve hk'e le, hpu yehˇ puiˉ jaˇ ve yaˇ miˇ ma htaꞈ kaꞈ awˬ shehˍ ma hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ daꞈ, cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ cawˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ maˇ dawˇ tawˆ, maˇ ha lehˬ mehˍ le. K'awˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, aˬ htoꞈ ma ciˉ te a kaꞈ maˇ heuˆ oˇ ve yoˬ. Baˬ daꞈ a yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ciˉ te kaꞈ maˇ heuˆ oˇ ve yoˬ, baˬ daꞈ a yoˬ k'oˆ ve naˉ k'oˆ gaˇ ve, nyi ma uiˍ ve, yawˇ hpu shi ciˉ ca g'a la k'o hpu shi g'a ve te nyi ma uiˍ ve, nawˬ maˇ heuˆ ve yoˬ, nawˬ geh maˇ chehˇ ve yoˬ. Baˬ ve yoˬ hehꞈ, nawˬ mawˇ nawˬ yuˬ k'ai, chi hk'e k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ paˍ ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh, leh meuˇ 10 maˬ k'o hk'e leh, yaˇ puiˉ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yaˇ ve, ciˉ te a laˇ. Oˇ ve laꞈ hkehˉ kaꞈ ciˉ yuˬ a htoꞈ ma te leh le laꞈ sheh naˍ laˇ leh k'oˆ ve, hk'aˬ le laꞈ sheh nyi a k'oˆ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ lawn maˇ cawˬ cawehˬ te yaˇ puiˉ ve htaꞈ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ dawˇ cawˇ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi hk'e ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, jaw hpaw leh yaˇ miˇ ma k'o yaˇ miˇ shiˍ liꞈ hk'a biˇ hk'aw hpfuh k'aˍ lonˉ kawˇ hkeh g'awˬ leh maˇ g'aˇ ve yaˇ miˇ ma ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ shiˍ liꞈ htaꞈ nawˉ hk'e teˇ hk'ehꞈ faiˇ ceh maˇ g'a te baˬ tuˬ awˬ pon, laꞈ sheh maˇ toˆ ceh ceh hkui sheh taˇ ca toˆ tcuh. Kuˉ ehˍ hehˉ te leh a shu yawˇ shiˍ liꞈ yawˇ hk'a leh yuˬ tiꞈ a. Chi hk'e ceh maˇ te, chi hk'e ceh kaꞈ maˇ g'a te k'o, laꞈ k'aˇ ceh kaꞈ maˇ g'a htawˇ k'o, awˬ to ceh kaꞈ maˇ g'a k'oˆ k'o maˇ heuˆ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, maˇ heuˆ laˇ g'a yaꞈ piˇ. Chi hk'e ve a hk'oˆ yeˇ ca maˇ k'oˆ k'o, a hk'oˆ yeˇ naˉ chi hk'e yawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ceh te gaˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ chaw, nawˬ aꞈ heuˆ peuˬ k'o, nawˬ aꞈ awˬ hpfuhˇ teh laˇ tuˬ maˇ heˆ le. Maˇ heuˆ sheˍ htaˇ ceh taˍ uiˍ yawˆ yan laˇ ve k'oˆ maˇ k'oˆ k'o, maˇ heuˆ sheˍ htaˇ k'o guˇ yeˬ hk'e hk'a leh loꞈ leh taˆ toˇ a laˇ ve k'o, heuˆ peuˬ k'o mvuhˇ chaw hk'awˇ hpehꞈ leh naˆ baˬ toˇ laˇ ve k'oˆ hk'e le, hpehꞈ la g'a ve pa taw, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te leh hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ beˬ ve hawˉ lo maˇ g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ dawˇ cawˇ leh maˇ heuˆ gaˇ ve yaˇ miˇ ma maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ k'oˆ, shawˍ chehˇ leh chehˇ puiˉ cawˬ puiˉ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ a. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, hawˉ hk'aˆ tehˬ tehˬ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ tehˬ tehˬ k'o g'aˇ va gaˇ lawꞈ lawꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a chehˇ puiˉ ve yoˬ. University lo liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve htaꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yawˇ hui heuˆ gaˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hk'aˬ hk'e ve law le tehꞈ k'oˆ k'o, maˇ k'oˆ k'o, yawˇ taˇ ve honesty, hteˇ ve cawˇ ve naˉ oˇ yawˇ shehˍ ehˉ hk'a shuˍ ehˍ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, peuˬ k'o yaˇ miˇ ma ve awˬ lawn htaꞈ na g'a leh, mehˆ shiˍ ceh nyi a laˇ kaꞈ shiˍ leh awˬ ceˬ g'aꞈ te laˇ puiˉ ve, yaˇ miˇ ma awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve, yehˬ k'a ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'o hk'a leh a yeˇ taˍ leh hk'a leh dawˇ nyi leh te ve, yaˇ miˇ ma htaꞈ na g'a laˇ leh haꞈ laˇ puiˉ ve, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ mawˬ puiˉ ve, a shu yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ ve, chaw mawˇ kaꞈ dawˇ cawˇ ve, Oˇ yaˇ miˇ-oˬ, yaˇ paˍ chi ve tiˉ k'o dawˇ cawˇ a mehˍ k'oˆ laˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chaw nyi ve ce. Chi pa taw nawˬ awˬ shehˍ hpaˇ yaꞈ ve, ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ yaꞈ, nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ, ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve, a yehˬ maˇ uiˍ law. Nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ k'o shu maˇ ha lehˬ law, hk'aˬ maˇ daꞈ kaꞈ, nawˬ maˇ chehˇ sha puiˉ leh teˇ hkui teˇ hkui a naˍ hpaˇ yaˇ cawˬ kaꞈ, yaˇ miˇ ma awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ tehˬ tehˬ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ g'aˇ va g'a lawꞈ lawꞈ, nawˬ kuˉ ehˍ hehˉ cheuˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh chehˇ g'a ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ sheˍ. A shu yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ kaꞈ g'a heuˆ leh, heuˆ taˍ ve chaw htaꞈ kaꞈ haꞈ leh suh law hk'a tiˉ hkawˍ daꞈ ve hawˍ daꞈ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ g'a tuˬ coˇ caˇ sheˍ. Maˇ hk'eun g'a, maˇ hawˍ daꞈ g'a, maˇ hkawˍ daꞈ g'a k'o, teˇ geh teˇ co-e ma chehˇ k'ai tuˬ maˇ sha ve pa taw, a shu yawˇ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ poꞈ chi haˍ htaw chi ngaꞈ hawˍ leh nyi sha leh hpaˇ k'oˆ leh le, vuiˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ htawnˍ nyi ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ heuˆ tuˬ ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a hawˍ-e ve htaꞈ ca g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ, ca g'a piˇ-oˆ tehꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la tcuh laˇ peuˬ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh g'a kaˇ ve, yehˬ k'a maˇ cawˬ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a, ngaˬ hui htaꞈ hawˍ daꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hkawnˍ daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a jaw hpaw-e cawˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui g'a ca cawˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui hk'aw g'a cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ ve teˇ geh g'a kaˇ peuˬ. Biˇ jaˇ-oˬ ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve, hkawnˍ daꞈ hawˍ daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ htaꞈ nawˬ maˇ pa laˇ k'o, pa maˇ g'a ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le ve oˇ nawˬ nehˆ dawˇ hk'aˇ yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ jaˇ ve ngaˬ hui a puˍ a pi teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ co zuhꞈ ha zuhꞈ piˇ laˇ ve hk'e, k'awꞈ caˇ leh chehˇ sha cawˬ sha piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve yoˬ. A naˍ a g'awˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ, na la tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo, henˇ leh jawˬ ve awˬ hk'aw shiˍ la puiˉ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw k'awꞈ gaˬ la tuˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la tuˬ, venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon, dawˇ haˍ gaˇ haˍ dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha la tuˬ awˬ pon, hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve G'uiˬsha nawˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ piˇ laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui loˍ ve pa taw ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ naꞈ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ leh yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ htaꞈ hkawnˍ ve hawˍ ve yehˬ k'a htaꞈ ca g'a piˇ-oˬ mehˍ. Daꞈ jaˇ ve g'awˇ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ mawˬ daꞈ peuˬ. Tuꞈ hkaˇ ha lawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ taˇ g'a peuˬ. Kawꞈ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hpoˆ daꞈ jaˇ ve shehˍ k'ai paˍ, ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ gaˇ laˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ ngaˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh te toˇ chehˇ. Nyi ma luˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hpu taˍ peuˬ. Luˬ ve sho ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a peuˬ. Haꞈ jaˇ ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ taˇ g'a taˍ peuˬ. Ngaˬ hpu shi uˉ tcuhˉ yawˇ gu taˍ leh lawˬ chehˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ hpoˆ daꞈ jaˇ ve shehˍ k'ai paˍ, ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ gaˇ laˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ yaˇ.